Showbiz Report, mga partners, Krista Miller yarabela kay 5 meses alipiñada después del physical exam na Crime Laboratory. Si tacorda, yaresta con Miller por causa alegalmente kay tabende ele droga. Ita usa ele droga. Detalles, Niña Gumamela. Ya revela el actriz Krista Miller que 5 meses ya le preñada con su segundo anak. Después tumabaho si Miller na physical examination na Crime Laboratory del Quezon City Police District. Después del physical exam, que conducí con Krista Miller o Crystalline Engel na real nombre, enseguida con este ya transferí para na Valenzuela City Jail. Si Miller ya habla durante la entrevista del mga prensa que ta está buenamente el de suyo kondisyon, maskin preñada le. El cosa lang según le taman problema si el momento ay paria le. Si te acorda, 2 semanas el que ya pasa cuando ya arresta con Miller, el mga otoridad este después kui con este alegalmente ta vende droga. Para na i-Showbiz Express, Niña Gumamela, i-105.9, i-media mo, FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.